Oke, sorong. Yo, lagi. Sorong terus. Sorong. Ya, terus. Yo, wih, hampir aja, wah. Woi, sis. Hampir terbalik dia. Woi, aman jantung. Waduh. Kulak di situ. Woi. Wow. Awas, awas. Enggak, kerneknya sudah turun ya. Ini kasihan ganjal. Ya, sepertinya mau langsung mundur. Coba mundur pulang. Jauh. Nah, ini yang kedua kalinya dicoba ya, langsung jalur kanan. Semoga saja berhasil. Ya, nggak ada harapan, nggak ada harapan. Aduh, tipis. Aduh. Ini kacau. Right. Terus nggak sanggup juga. Itu pikirkan. Ya, langsung mundur lagi ya. Semua sudah berjaga-jaga di lokasi.
mau disorong truknya. Wop! Sorong, sorong. Awas, hati-hati, hati-hati. Kasihkan ganjal, kasihkan. Ini bang. Ini ganjal. Wah, dua kerneknya. Oh, langsung buka saringan awal. ADL 136 PS. Mudah-mudahan berhasil ya. Wes. Si oren. Betul 2 engkel. Wop, ada apa nih? Iya, langsung datang menolong. Wih, jiwa penolong supirnya. Tanpa diminta langsung ditolong. Wih, jiwa solidaritas sesama supir truk, saling tolong menolong walaupun tidak kenal. Lagi, terus. Oke, sorong. Yo, lagi, sorong terus. Oke, mantap. Lagi. Oke, terima kasih bang. Bang, ganjalnya. Hei, bilang itu udah, bilang makasih. Makasih bang. Terima kasih, orang baik. Nomor bang. Oke. Bang. Lari-lari kenangnya ya. Tenda tadi. Lawan. Iya, langsung ditolongin ya, sorong. Waduh, mantap kali wah. Jiwa solidaritas sesama supir truk, saling tolong menolong. Walaupun tidak kenal, langsung ditolong. Langsung saja menolong tanpa minta bantuan ya. Waduh. Mananya? Awas kepala. Pelan.
Ngapain mau disorong? Woi, asal kami kejepit. Sorong. Ya terus. Berkal muatannya. Maunya di netralkan aja tadi apanya ini, biar enak dia nyorongnya. Lagi. Apa bang, berat sekali. Iya bang, berapa tonnya muatan abang bang? Apa? Lagi, yo terus, lagi, konyang, op. Lagi bang, lagi. Terus, lagi. Op, macat. Op. Lagi, sorong terus. Oke, maju bang, makasih bang. Terima kasih orang baik. Waduh. Oh ya. Itu truknya ya sudah di atas. Terima kasih orang baik. Apa dengan mobil pribadinya? Yo, mundur Woi, ada apa nih? Awas belakang. Langsung coba lagi. Wow. Op. Waduh. Ada bus di Vinka Trans memberikan oleh-olehnya. Waduh. Oke, mau kemana nih bang? Dolo Sanggol dari mana? Dari Ermole. Oke, terima kasih orang baik. Oke. Dolo Sanggol. Sehat selalu. Oke, dadah. Di Pinsta. Up.
Wes. Oh. Ya, makasih Bang. Waduh, dikasih sigaret sama supir truk trailer. Terima kasih orang baik. Bus, banteng truk trailernya. Wop wop. Waduh. Wes. Dua unit truk trailer membawa paku bumi Hino dan apa ini ya, Wow. Oh, awas, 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 pelan, pelan. Wih. Yo, terima kasih. Wih. Ganteng gua. Iya, Hino di depan. Waduh, mau ketinggalan. Wow.
langsung menggunakan jalur sebelah kanan ya, dari bawah. Trinton Fuso ini. Wow, kencang, macam kayak kereta api. Dua unit truk tronton Fusoren 6x4 HD.
Hino Jember Euro 4. Truk Hinolohan ini ya. Ya, ambil Wak. Fighter. Cair. Derek Maju Jaya Ranto Prapat. Waduh, kenapa ini? Woi! Wow. Sawit.
Langsung jalur kanan truk pusoren. Dua unit truk Triton Fuso. Mari. Dua unit truk pusoren. Oh, 3 unit tangki satu. Kali 2 ini ya. Oh, hati-hati.
TI. Jangan sama itu segini yang megang. Nggak bisa. Kalau itu udah kita prediksi semua udah jauh. Hino Jember. Udah jauh tuh tadi bukan dia jauh. Wow. Lagi lah. Trailer Siwa Surya. Waduh. Wah, menjibrit. Waduh, terjebak dia. Belum begitu aku. Makanya sama di tempat.
Pasukan truk tronton Pusoren. Arjuna. Oh, harap supaya maham. Oh. Waduh. Sampai berapa pasar? Oh. 6x4 Vesino Dino Jember. Wes. Iya aduh. Wes. Wes. Terus wah, goyang lagi, goyang.
ada apa? Tuh larikan kita ke belakang. Iya kan banyak, tapi kalau dari tipis kan gitu orangnya baru tahu. Oh, sawah, sawah.